Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра асоциалтә усзуҩы ицхыраара рҭахуп. Уи иазку аминистрра имҩаԥнагоит апрограмма, иара хықәкыс иамоуп зхала иҟоу ацхыраара рыҭара. Гагра араион Ахадара акоммуналтә техника ҷыда аанахәеит, уи иақәхарџьын 26 миллиони 900 000 мааҭ. Аҟәатәи актәи Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школқәа рҿы акомпиутертә классқәа аартхоит. Шьҭарнахыс IT технологиақәа рыла ахәыҷқәа рдырра реизырҳаразы аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашәахьа ахәылбыҽха жәабран мза 7 рзы иҽыхәышәтәра хыркәшаны Аԥсныҟа дааит. Атәыла ахада игәы бзиоуп, иофициалтә резиденциаҿы аусуратә еиԥыларақәа мҩаԥигоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба усутә визитла Москваҟа дцеит. Уаҟа Урыстәылатәи афедералтә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи иареи аиԥыларақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Урыстәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Дмитри Песков иҳәеит, Ҟрыми Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рызҵаарақәа рыӡбара Москва Минск аҿаԥхьа дҵаны ишықәнамыргыло. Белоруссиа Ҟрыми Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рганахьала иаднакыло аӡбамҭа иахәҭоуп ҳәа анаԥхьаӡо аамҭазы иҟанаҵоит ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Песков ажурналистцәа данрацәажәоз. Абри атәы аанацҳауеит Интерфакс. Аԥсны ачымазара аҿкы ковид иахҟьаны аҭагылазаашьа макьана иҭышәынтәалам. Аштамм ҿыц омикрон зыхьуа рхыԥхьаӡара шырацәоугьы, уи еиҳа имарианы ирхыргоит. Абри атәы лҳәеит атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Аԥсуа телехәаԥшра иалҭаз аиҿцәажәараҿы лара ауааԥсыра абжьгарақәа рылҭоит. Это не настолько тяжёлый штамм, как штаммы, которые были у нас здесь в республике, которые несли довольно серьёзную опасность для наших граждан. Омикрон, заболевание, которое расценивается как острая респираторная вирусная инфекция, точно так же и лечится данный вирус. То есть не нужно ни в коем мере впадать в панику, ни в коем мере не надо бежать себя тестировать в первые дни. Почему? Потому что этот вирус очень часто не проявляется, очень быстро смывается со всех слизистых оболочек, поэтому как такового дополнительного тестирования при этом виде коронавирусной инфекции даже не требуется. В Российской Федерации были отменены какие-то дополнительные вот такие ПЦР-тестирования и так далее. А мы сейчас, в настоящий период времени, с Министерством здравоохранения Республики Абхазия решили, что лишь будем проводить это тестирование ПЦР только группам риска, то есть лицам пожилого возраста, беременным женщинам, естественно, лицам, которые температурят более 3 дней и с температурой в момент забора более 38 градусов должна быть температура. Все другие, бессимптомные, с лёгким течением, если вы молодой человек, у вас однократно поднялась температура, такие лица даже не подлежат тестированию, не нужно им тестирование. Гормональные препараты в виде дексаметазона, там, делать себе капельницы. Или покупать антибиотики в неограниченном количестве, точно так же начинать принимать их безосновательно, не имеет под собой никакой почвы. Государственная санитарно-эпидемиологическая служба подготовила вот такую памятку для лиц с ОРВИ и новой коронавирусной инфекцией, которая раздаётся сейчас во всех лечебных учреждениях республики, да, где чётко написано, что специфического лечения, если у вас бессимптомное течение инфекции или лёгкое течение инфекции, однократный подъём температуры или там двухдневный подъём температуры, нужно просто остаться дома. И вот, обращаясь опять к этой памятке, я вам скажу, достаточно просто обильное питьё. питьё с витаминами. Естественно, можно сбивать температуру парацетамолом, нурофеном. И более ничего из лекарственных препаратов здесь не требуется. Интоксикация снимется на третий, пятый день, а на седьмой вы будете совершенно здоровы. Период изоляции больного 10 дней. За 10 дней человек чувствует себя замечательно, здоров, может выходить на работу. Если нужно какие-то дополнительные документы, им выдаст эти документы любое учреждение здравоохранения, поликлиника, больница, при обращении такого пациента в эти учреждения. У нас очень слабая в республике вакцинация. Если бы мы были уверены, что у нас достаточно мощная иммунная прослойка, что люди защитили себя от тяжёлых штаммов, от тех осложнений, которых несёт коронавирус, мы бы даже не переживали. Но активность при вакцинации, ну, по вакцинации у нас в республике довольно-таки низкая. У нас очень плохо сейчас идут особенно группы риска на вакцинацию. Вы понимаете? И вот в связи с этим и связано, что мы боимся пропустить тяжёлые штаммы, а тяжёлые штаммы всегда наносят неповторимый урон здоровью наших пожилых граждан, наших беременных. Вот только с этой целью мы сейчас их тестируем в полном объёме. 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра рымаҵ ауеит Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра имҩаԥнаго апрограмма. Уи хықәкыс иамоуп зхала иҟоу, аиарҭа иамоу ацхыраара рыҭара. Асоциалтә усзуҩ мышктәи иусура иазкуп Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Инга! Сааит, сааит! Инга, сааит, Инга! Абас есыҽны Рита Ханагәыаԥҳа лнапаҵаҟа иҟоу ацхыраара зҭаху абыргцәа дырҭаауеит, ирыгу-ирыбзоу гәалҭоит, афатә рзыҟалҵоит, аахәатәқәа рзаалхәоит. Инга Џьениаԥҳа лшьапқәа лыхьуеит, шықәсыбжак ҵуеит лхала лхы дацхраартә дыҟамижьҭеи, лшьапы ахьаа амоуп, агылара лцәыуадаҩуп. Лымчқәа еизганы лшьапы дықәгылоит, аха есыҽны деицәахоит, лара зыхә ҳараку амедицинатә ԥҟара лҭахуп, аха уи аҩыза алшара лымам. Республикантә больницаҿы снеин, сгәарҭеит, зегьы ҟасҵеит, операциа ҟаҵатәуп рҳәеит, суставақәеи скосточкақәа зегьы еималеит убра, дара рганахьала иахьӡ сыздыруам убри, зегьы убра исымоуп иҟасҵаз. Нас Агәыӡера сцан убра, ани аурыс, уигьы еиҭа сааины саарган, еиҭа полностью схы инаркны сшьапаҟынӡа зегьы анализқәа асҭеит. Агьырахь зегьы сыбзиоуп, аха абри алечение иауам, аоперациа аҭахуп. Инга Џьениаԥҳа илҳәоит, асоциалтә усзуҩцәа лара ишылзааигәоу, ҭынхак еиԥш ацхыраара шлырҭо. Сара сыԥҳа сааигәа дыҟам, лара тәыла дынхоит, сара уахь сцартә еиԥш агәабзиара сымам, убри азы асоциалтә усзуҩцәа рыцхыраара сара сзы краҵанакуеит, лҳәоит Инга. Есыҽны, нас, лара дзымааргьы, сыздыруам, ма аӡә даалышьҭуеит, ма лыҷкәын даалышьҭуеит, чак аалгоит, шәык аалгоит, ма аҩны бысҭак уны, супк ҟаҵаны, егьин, ус, егьыс, мчыбжьык ала ҩынтә-хынтә уи дааиуан. 24 часа ара дсыдгылаӡом, аха абри хәыҷы-хәыҷла, вот, зынӡаск сныҟәоит, дааиаанӡа арлаҳәа, нас, сынтәои сыниои убри сцәыуадаҩуп, ак скыроуп, ак шьҭысхроуп, егьиуп, насоуп, абри сызшьапык ала сықәгылароуп, агьырахь как хәыҷы-хәыҷра ас ҟаҵаны ус сныҟәоит. 2011 шықәса инадыркны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра аҩны иҟоу зхы иамыхәо ацхыраара зҭаху ҳәа захьӡу апрограмма еиҿнакааит. Уи аахижьҭеи имаҷҩым дара ацхыраара зырҭахьоу. Ҳреспубликаҿы аус зуа асоциалтә усзуҩцәа рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳауп. Дара зегьы ахылаԥшра зырҭо еихшаны ирымоуп. Рнапы иануп ианаамҭоу рыфатә рызнагара, атәанчахәы рзамыхра, рымаҭәақәа аӡәӡәара уҳәа зыда ԥсыхәа ыҟам аусқәа. Абри апрограмма азыҳәан 6 миллионк аԥара есышықәса ирзоужьуп. Ус афатәоума, апамперсоума, егьи дара рԥаралоуп излархәо. Асписок рырҭоит, ирҭаху зегь рарҳәоит, иааргоит. Егьи зхы иамыхәо, имаҷны ауалафахәы зауа, урҭ аҳәынҭқарра есымза ирзоурышьҭуеит 1000 мааҭ. Агәылацәа асуеит, абас зхы иамыхәо ҭынха дызмам дыҟоуп. Нас акомиссиа наҳашьҭуеит, акомиссиа аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит, убыс апрограммаҿы иҳамоуп атәанчаҩцәа. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ацхыраара зырҭо атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ауааԥсыра асоциалтә цхыраара рыҭареи асоциалтә программақәеи русбарҭа аиҳабы Инна Аџьԥҳа илҳәоит аусзуҩцәа зегьы рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, ирыду аҭакԥхықәра шынарыгӡо. Ҳарҭ зегьы ҭаацәак реиԥш ҳаибабоит, досу ихьаа ҳдыруеит, иахьынӡаҳалшо ала адгылара раҳҭоит, лҳәоит лара. Асоциалтә усзуҩ Рита Ханагәаԥҳа дырхылаԥшуеит ԥшьҩык атәанчаҩцәа. Аӡә леиҳа аӡә еицәоума уҳәаратәы иҟазаргьы ҟалап, аха зынӡа ишьҭаны зегьы иаҳа абри ихьанҭоу абри лоуп. Абри дхьанҭоуп, аныҟәара лзыцәгьоуп. Банымныҟәалак, ибфо бзаазҵоит, абри иҟабҵар акәхоит. Азыҳәан дрыцҳашьашәа, сара иансылшо, иҭаҳәҳәаны лхәы аасҭиуеит. Санааиуаз, абас снадгылан илзаҟасҵоит, ла дгәааӡом, сзымааит ҳәа. Саауеит, всё равно амш ахала аҵыхәала. Асоциалтә усзуҩцәа хылаԥшра зырҭо абыргцәа зегьы еиуеиԥшым. Аӡәы аҭынхацәа имоуп, аха урҭ Аԥсны иҟам. Егьи ичымазареи иареи еизаанханы дыздыԥшыло димам. Аха урҭ зегьы еидызкыло азаҵәреи ахымхәареи роуп. Дара ирдыруеит асоциалтә усзуҩ иахьа дырзымнеиргьы, хымԥада уаҵәы дышырзааиуа, ҩаԥхьа рыгәҭыхақәа налаҳәо ишынатәо. Иҳәатәуп иара убасгьы ауааԥсыра асоциалтә цхыраара рыҭареи асоциалтә программақәа русбарҭа зынӡа зхы иамыхәо, есыҽны ацхыраара зҭаху Аҟәатәи абыргцәа рыҩнахьы ишырго. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи актәи, Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школқәеи рҿы акомпиутертә классқәа аартхоит. Уи Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәшеи еицымҩаԥыргаз аконкурс аихшьаалақәа ирыбзоурахеит. Ас еиԥш иҟоу алшара уаанӡа иҟамызт, аха шьҭарнахыс IT технологиақәа рыла ахәыҷқәа рдыррақәа реизырҳаразы аҭагылазаашьа рзыԥҵахоит. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Иаарласны Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы акомпиутертә уада аадыртраны иҟоуп. Уи аиҿкааразы аусура цон фымз инарзынаԥшуа, ауада ҭбаауп, илашоуп. Араҟа ахәыҷқәа рылахь иааиша аԥшшәқәа алԥшаан, аҩнымаҭәа ҩнаргылан. Ажәакала, ауада рхиоуп аҵаҩцәа ргәалаҟазаара арлахҿыхыртә. Акомпиутертә уада еиқәыршәахоит ҳаамҭа иақәшәо атехникала. Урҭ зегьы ааргахьеит, иаанхаз ақәыргылароуп. IT технологиақәа ирыбзоураны ҳаамҭазы аҵаҩы идыррақәа акыр ихарҭәаахоит IT азанааҭқәа рдырразы. Ари маҭәарк аҳасабала аҵара ашкол хәыҷқәа ирнаҭо рацәоуп. Ари акомпиутертә лабораториа ҳасабыс акабинет ҟалоит абра, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа рхы иадырхәар ҟалоит абра, ишыжәбо еиԥш, абра акомпиутерқәа ҭан, акомпиутерқәа гылазаауеит, акыр ҳгәыӷуеит, аҵаратә система ацхыраара ду ҳәа иаҳԥхьаӡоит, избан акәзар, ари ашколгьы дууп, ахәыҷқәагьы рацәоуп абраҟа, уажәы аҭагылазаашьа ҳахьыҟоу Аԥсны акәымкәа егьырҭ атәылақәа рҟынгьы акомпиутер ҳасабала, интернет ҳасабала ахархәара акыр аус адулароуп азыҳәан ҳгәыӷуеит абри иҟаҳҵаз иахьатәиала, акыр ибзиахоит, алҵшәа дугьы аиуеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Абри аус Естониа аҳәынҭқарра ацхыраарала иҟаҵоуп, финанс цхыраарала иҟаҵоуп, ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәша, аҵара министрра, Гәылрыԥшьтәи аҵаратә ахадара ҳаицны, ашкол ахадарагьы ҳаицны абри акабинет алҳхит, абас иҟаҳҵеит. Ҳтәылаҿы 13 ашкол рҿы ас еиԥш ауадақәа ахьыҟало алԥшаан. Ари апрограмма анагӡара алыршахеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәшеи имҩаԥыргаз аконкурс аихшьаалақәа рыла. Ари цхыраагӡа бзиоуп аҵаҩцәа рзы ҳәа азгәеиҭеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. ЮНИСЕФ рыцхыраарала иабзоурахеит. Ҳабуп ҳәарас даҽазныкгьы иацы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ номер 1, уаагьы ҳаҭааит, иаҳбеит аусмҩаԥгатә шцо, аиҭашьақәыргыларатә усура шцо, уи азы ҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы аус адызуло. Џьабаа збо, ҳа ҳзы, аҵаратә системазы ари даара ацхыраара дууп ахәыҷқәа рзы, избанзар атехника ҿыц иадҳәалоу амаҭәарқәа, аинформатика аԥхьа инаргыланы, егьырҭ амаҭәарқәа, физика уҳәа, биологиа, химиа, убри аҩыза аҭагылазаашьа анҳауа, ҳхы иархәаны, абас аҵара ҳҵартә еиԥш, саргьы исҭахуп, арҵаҩцәагьы ирҭахуп, ахәыҷқәагьы гәаҳәарыла ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит абри аҩыза аҳәамҭа дуӡӡа. Егьырҭ ашколқәагьы, зыӡбахә ҳҳәаз, Галтәи актәи ашкол, Очамчыратәи аҩбатәи ашкол, уагьы аиҭашьақәыргылара иаҿуп акласс уадақәа. Араион азы ари цхыраара дууп, ахәыҷқәа рзы ари иҭоу раԥхьа инаргыланы ашкол азы. Егьырҭгьы, иаҳҳәап, ааигәа иҟоу ашкол хәыҷқәа рзы аҭагылазаашьа ҟалоит, ираҳҭоит азин арахь иааило, рхаҭа урокқәа иалахәхар рҭаххозар, асеминарқәа мҩаԥаҳгозар, дара рзы ашәқәа аартызаауеит, избанзар ари араион азы ауп изыҟаҵо, ашкол мацара азы акәӡам. IT-технологиақәа рырҿиаразы иаԥҵаз апрограмма иабзоураны иалԥшааз ашколқәа рҿы иҟалоит STEM-лабораториа, арҵаратә уада, иара убас еиуеиԥшым амаҭәарқәа реилыргаразы ицхыраагӡоу амыругақәа ахьыҟало аклассқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 65 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Ламара Базԥҳа. Ламара Артиом-иԥҳа аибашьра ашьҭахь ҳтәыла еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа рҟны аус лухьан. Аҵыхәтәантәи фышықәса Риҵатәи амилаҭтә парк аҿы аԥсшьарҭа ҩны ауадҳара администраторс дыҟан. Ламара Базԥҳа ҟазшьала дыӷәӷәан, аус аиҿкаараҿы лхатәы знеишьа лыман. Аԥсшьарҭа ҩны аусзуҩцәеи уи иаҭаауаз атуристцәеи ҷыдала дырзыҟан, еснагь ауаҩы дизааигәан. Риҵатәи амилаҭтә парк анапхгареи аколлективи Ламара Базԥҳа лыԥсҭазаара лалҵра гәалсра дула ирыдыркылеит, иагьрыдышшылоит лыуацәеи лҭынхацәеи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Гагра араион ахадара акоммуналтә техника ҷыда аанахәеит. Уи иақәхарџьын 26 миллиони 100 нызқь мааҭ. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭаҿы ахархәара амоуп Гагратәи ателехәаԥшра аҟынтәи иаҳзаарышьҭыз акадрқәа. Иаахәо атехника ҷыда ахьтә фба агәамсам злақәырго амашьынақәа роуп, акы амҩа аӡәӡәаразы рхы иадырхәо машьыноуп. Урҭ Гагра араион аҿы еихшоуп. Уажәтәиқәа иааз бежь машьынак рҟынтәи ҩба Пицундаҟа иаҳшьҭит, акы Цандрыԥшьҟа иаҳшьҭит, акы Алаҳаӡы, егьи Бзыԥ. Х-машьынак урҭ Гагра араион иаанхеит, хԥа рҟынтә ҩба ганла иақәызҵо машьынақәоуп. Агәамсам акы ахала иаԥсоит, ахала иаӡәӡәоит уи аҩыза машьыноуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы Гагра араион ацқьара ацклаԥшразы аус зуа 14 техника ҷыда рымоуп, аԥхьаҟа иҵегьы ацҵара азгәаҭоуп. Уи, ҳәарада, ҳапроблемақәа зегьы арҭ 14 машьына рыла иӡбӡым, аха даараӡа ҳарманшәалоит ҳус. Ажәытә амашьынақәагьы иҳамаз уажәы хәҷык аус рыдҳаулар ҳҭахуп, урҭгьы зынӡаск ус ҳрыгәҭасуа иҟаӡам. Урҭгьы аҿыц иаҳзааз еилаҵаны агәамсам ақәгара еиҳа ҳҭагылазаашьа ҳареиӷьп, даараӡа иҳареиӷьп. Ҳазԥшқәоу иҵегьы аусқәа ыҟоуп, аԥхынынӡа ҳахьӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аԥхын нас, аԥсшьаҩцәа рацәаны иҳазҭало ианалагалак, ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп, иара атехника адагьы иақәҳартәу ауааԥсырагьы макьана иаҳамӡбац аусқәа ҳамоуп. Аха ҳазлахәаԥшқәо рыла уа иаҳзымӡбо ус ицәгьоу ҳәагьы ҳамаӡам, етап-етапла ҳаҿуп, инаҳагӡоит. Изаҳҭахыҵәҟьо еиԥш уи зегь макьана апроблемақәа ӡбӡам, ара амусор ақәгара адагьы егьыс спецтехника ҳәа изышьҭоу иаҳҭахқәоу амашьынақәа ыҟоуп. Убригьы администрациа аус адулара ҳаҿуп, иаарласны уигьы хара инамгаӡакәа еиҿаҳкаар ҟалап, даҽа ԥшьба-хәба единица рҟынӡа амашьынақәа ҳҭахуп. Убри азҵаара абри ашықәс иҭагаланы иаҳӡбар ҟалап. Араион аҿы акоммуналтә усурақәа рынагӡаразы ицхыраагӡахо амашьынақәа Гагра араион ахадара ахарџьала иаахәан. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан амашьынақәа аҳхәеит, убри ашықәс азыҳәангьы даҽа бежь машьынак ааит. Зегьы еилаҵаны 13 машьына аҳхәахьеит, акы 14-тәи уи иҳарҭеит ҳамҭас. Зегьы ааилаҵаны 45 бжаки миллион аԥара абарҭ атехника ирыхҭынҵаны иҟан. Уажәтәи аҿыцқәа иааҳгаз быжьба егьырҭ аламҭаӡакәан, 26 миллиони 100 нызқь мааҭ аԥара ирыхҭнаҳҵеит. Аԥара ирықәҳарӡыз араион амч алоуп, Гагра администрациа аус здыруаз усуп. Уажәы иааго быжь-машьына ҷыда акраахәаразы аиқәшаҳаҭра иаҳхысыз ашықәс азы аус адулан. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 1-6, ҽынла 3-8 градус иԥхаррахоит. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.